Hola, buenos días. Hi everyone. Here we are again sharing a beautiful moment together as we did in the last session, como en la última sesión. Así que entramos directamente. Recordaros que hacemos un trabajo a tope de respiración, de sistema inmunológico, linfático, glándulas, y vamos dando pequeños tips que luego los tendrás todas las series juntas para que cada uno cuando quiera vaya cogiendo los retazos a sus tiempos y a sus ritmos. So feel free to work with this series, the other one, the others coming, and all of them they are going to be focused on the heart, thymus, other glands, connecting with the immunologic system. Welcome and hope you enjoy it. Disfrutemos. El primer ejercicio, postura sentado, sitting posture. Si acaso tus rodillas que no, te coges una silla y tan a gusto en una silla, ¿vale? Comodidad, que puedas alargar tu espalda. Vas a empezar simplemente cerrando los ojos. Just simply close your eyes. Y vamos a tomar una buena inhalación. Take a nice in breath through your nostril y por la boca, mouth. Exhalo. Inhalo de nuevo nariz, inhaling one more time through your nose. Y por la boca. Conecta tus fingertips, la punta de tus dedos. Comienzo a golpear. Vamos a empezar siempre con este ejercicio. We're going to start always with this exercise. Relaxing your jaws, la mandíbula se relaja y ahí, como dándole un saludo, una hello, ¿qué tal? A la glándula del timo, al corazón. Y observa cómo vibra la voz. Observing how is the vibration coming into your voice. So that means that I'm inviting you to connect with your voice. In each exhaling, cada exhalación conectas con la voz y la vibración. Suave barro. Softly letting go. Okay, so we start with the first exercise. They are all quite connected with Kundalini Yoga. Están bastante conectados los ejercicios con el Kundalini Yoga y, como decía, con la respiración, and as well with the breath. So the first one is going to be inhaling, bringing your arms up. El primero va a ser al inhalar, subo los brazos arriba, y en retención, holding the air, I'm gonna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Con retención del aire y exhalo, relajo. Inspiro subiendo, 8 golpes, 8 frapping into the sides of the lungs, in retention and holding air, sosteniendo el aire y puedes contar 8, 1, 2, 3, 4, puedo, or rather count, o es un poquito más interesante conectar a lo mejor con un mudra, con un mantra, con sa, ta, na, ma. For me it's more interesting to say something else than numbers, so I invite you to connect with that beautiful mantra, which is the truth is my identity. Conecta la verdad de tu ser, ese mantra. Sa, ta, na, ma, sa, ta, na, ma. Ya tengo los 8. Si prefieres contar, cuenta. Y si prefieres cantar una jota, bienvenido. Up to you what you choose to do in that 8 countings. Inner gazing, mirada interna, va hacia el entrecejo. ¿Sí? Si quieres, miras la primera y después cierras ojos. If you feel, check the first one, and then you just close and you go on. Okay. When we go up, we open the hands up. Cuando subo, los dedos se abren y cojo energía, cojo fuerza. Todos los ejercicios son de subir tu energía y empoderar. All the exercises are going to be about empowering yourself and about feeling the expansion in your heart. Ready? Vamos, juntos. Inhale. Inside holding. Exhala. El Satanama es silencioso. Yo te lo voy a dar las primeras veces para ayudar. Inhaling up. In silence. Hold the air. Retengo.
continúas a tu ritmo. Observa ese vibrar de los pulmones cada vez que tus brazos entran. Observing how the shaking of your lungs is happening while you keep the oxygen inside. And keep going, y continúas. Sa, da, na, ma, sa, da, na, ma. Sa, da, na, ma, sa, da, na, ma. You go for the last one. Vamos con la última. Y juntos, together, inhale up. Inhala arriba, hold the air, sostén el aire, arriba exhala, up there, exhale. Inhale, mirada al entrecejo, gaze in the space between your eyebrows, hold the air, retén. Exhala, suave, softly, allow your arms to come down, palms facing up, las palmas están hacia arriba. Inhala profundo, inhale deeply y por la boca, through the mouth. Just observe there. Start to open this inner landscape that we were stuck in the other day. You are fully free, inwards, open in the space of your mind, your heart, your whole system. Is itself a universe. Sintiendo ese paisaje interior desde la abertura de la mente, del corazón. Abre ese espacio de libertad dentro de ti. Inhala profundo, inhale, y por la boca, mouth. Abres los ojos. Mueves lo que necesites. If you need to move something. Also buying sometimes is great. It's a fully oxygen and releasing. Si te viene el bostezo o incluso lo fuerzas, maravilloso. El siguiente ejercicio, vamos con él. Vamos a introducir la respiración de fuego. We're going to come into the fire breath, which is a beautiful cleansing, energizing breath technique. Es una respiración súper energética y limpiadora. Se produce desde una contracción abdominal y sucede por nariz. It's about abdominal breath, and the nose is going to be the vehicle, not the mouth. And I'm going to be pushing in each out breath with strength. Okay, fully like if I have mucus and I want to release them out. Como si tuviera mocos y estuviera con toda mi fuerza para afuera sacando lo que no me sirve. Es esa respiración. Cuidado, be careful. It's not this. Okay, it's fully connect this. I let in el calm. Dejo en calma toda la parte media alta torácica. Y el bombeo sucede en el punto de ombligo, abdomen hacia adentro. Es fully abdominal in. Si tienes mocos y no hay posibilidad, te vas a la boca. In case there is not possibility, you do it through your mouth. Cruza los dedos, close your fingers. Your inner gazing is going to be here in this space. Mira, lleva la mirada hacia el entrecejo y te invito también a que externa o interna sonrías, inviting your inner smile to be open. And if you can even bring beautiful images or intention there, it's again another beautiful addition. Si puedes traer alguna imagen, intención durante el ejercicio será, it will be to bring your arms up. Be sure your shoulders are not getting too much tension. No tenses en exceso los hombros. Y aquí voy a hacer la respiración de fuego. I will do fire breath here. Another option in case you will
get excited and everything is good, si vamos bien y a gusto y de fuerza, y las lumbares, lower back, be careful, cuidado, I'm gonna keep the movement doing twistings while I will be seguiré la respiración de fuego mientras hago los giros. Esto del Spanglish tiene su cosa. Me concentro. Desde ahí, inspiro, alargo brazos, cierro los ojos, close your eyes, bring your inner looking up in the space between your eyebrows. Vamos a estar aquí un poquito, así que cógete a tu energía poderosa, la energía de la tierra, feeling the energy of yourself and all the people working now in strength itself. Sonríe, smile, take a nice breath and fire breath. Inhala y respiración de fuego. Continúas, sigue a tu ritmo mientras vas bombeando. Keep going while you keep pumping and feeling how that breath is really moving all the energy into your abdomen, your solar plexus. Observa cómo estamos agitando toda la energía del abdomen, del plexo solar y haciendo que se mueva por tu columna, recordándote la fuerza de vida. Visualiza un hermoso sol amarillo mientras sigue respirando. Visualize a beautiful yellow sun while you keep breathing. And maybe you feel to start twisting while you keep breathing. Tal vez te apetece empezar a hacer giros, conectando esa energía con las glándulas adrenales, riñones, masajeando hígado, bazo, páncreas, feeling that adrenalines, the liver, pancreas. Back into the center, vuelve al centro, inhala profundo, inhale deeply there, hold the air, retén el aire, mantente ahí arriba, keep up there, exhala, inhala again, retén, hold the air, sonríe, siente la fuerza del sol en tu plexo solar, sun, strengthen your solar plexus, exhala, the arms relax. Palms facing up, las palmas están hacia arriba. Sé el observador de todo ese movimiento, pure observing all that inner movement. Inhale deeply through your nose, por la nariz inhala y por la boca. Y me permito darle voz, exhalo, loud in your voice to fully release. The sound is fully helping the body to express and to release tension. We are fully working in bringing new air into our nervous system. Okay, inhale one more time, exhale, open your eyes. Good work. Buen trabajo, seguimos ahí para adelante. Saca la pierna derecha y encaja tu pierna izquierda hacia adentro. Vamos a trabajar un poco el sistema glandular también en la zona de cadera, donde hay un montón también de movimiento linfático. Gonna work a little in the hips area, where is also a beautiful part about the glands work. So this right foot is fully on, it's fully active. Tu pie derecho está activo. Que no llueva. Let's see if it's gonna rain. Aquí el movimiento va a ser todo por la boca, inhalando desde la boca en una forma de U. So inhaling like if I have a U in my mouth, and exhaling with another sound, which is gonna be la. El movimiento cuando quieras. Recuerda mantener activa esa pierna derecha y larga cada inhalación. Activo mis manos como si sostuviese un bloque.
Remember to keep active your right leg and fully strengthen your back in each inhaling. Three more times, tres últimas. Inhala arriba, inhaling up, hold the air. Relaja los brazos, exhale, relaxing. Inhala profundo. Y suelta. Suelta brazos, releasing your arms, your shoulders. Recojo. Lo bueno de este ejercicio es que se repite 2 veces. It's nice, we have 2 legs. We are gonna keep working on that. So my left leg is now stretched. Active your heel, activo el talón. Soft twist a little your trunk, as it can keep a little in line with that leg that we are going to be bending on. Entonces gira un poquito el tronco buscando la línea sobre la que voy a hacer la inclinación. And ready, voy. Don't lose your leg. Mantén tu pierna activa y tu mirada interna hacia el entrecejo, conectando con la glándula pineal. Recuerda, allí donde llevas tu atención está tu energía. Pineal y pituitaria, glándulas maestras de nuestro sistema endocrino. Keeping your eyes gazing up in the space between your eyebrows, bringing your energy into the pineal and pituitary gland, master glands, which are in charge of the whole balance of the endocrine system. One more. Inhale, inhala profundo. Exhala y relajo. Recoge las 2 piernas, crossing legs. Palms facing up, las manos se colocan palma arriba, tu columna larga, long spine. Sigue con tu mirada hacia el entrecejo. Inhala profundo, inhale deep, eyes gazing up y through the mouth, boca. Inviting the emptiness to fill up your body. Invitando a la sensación del vacío a que llene tu cuerpo. Vacío pensamientos, vacío tensiones, emociones. Allowing thoughts, emotion, feels to dissolve. Fill up just with oxygen and pure present. Here and now. It's time for live in the second. Pure in the present, nothing else. Dejándote inundar por la presencia del momento. Inhala profundo, inhale deeply. Exhalo. Y abro de nuevo los ojos. Vamos a ir con el último ejercicio. We go with the last exercise. As I say, we are doing short series, but then you can work on them as you want. Haciendo series cortas. Este es el último ejercicio. Vienen aguas que van a seguir limpiando. Rain is coming. So let's keep cleansing with the earth. Este ejercicio es de los guays, es de los que me molan a tope. Is one of the strength ones, fully of energy and power.
You know, as in the feet, also in the hands, we are full of reflexology points. All our organs and system could be designed in all this. Como sabéis, tal vez, tanto en los pies como en las manos son dos lugares de reflexología y llenos de puntos que conectan a nuestros órganos, sistemas, así que vamos a aprovechar esa cualidad que tiene nuestro cuerpo, que es una botiga el mismo en sí, lleno de remedios para sanarse en este ejercicio. Entonces, me coloco o tal que así. You are going to sit rather like this. If you feel lower back, because we are going to be in this position, porque vamos a estar así. Si a alguien le duele las lumbares, toma su ajuste o improvisa a su manera. Lo que queremos es golpear. What we want to do is to frap with our hands in a position that I'm not suffering the lower back, en el suelo. Entonces este ejercicio es wow para el me cago en todo, ¿vale? Para la rabia, para las sensaciones de ahí, in the anger moments, to release all that tensions and it's a great thing. So take all your moment to go into it. It's about frapping. Just I'm gonna come here and I'm gonna connect with a sound that is gonna fully push our solar plexus in, which again we are fully pumping the metabolism, the inner movement and the energy to don't let it to stuck. Entonces lo que esto me va a llevar es a un lugar de a tope bombear plexus solar en ese har, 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 har. Ese va a ser el sonido y me va a ayudar a soltar desde ese espacio, ¿vale? Inner gazing up in the space between your eyebrows, mirada interna al entrecejo y a gusto la voz, a gusto el golpe sin dañarte, with strength in your voice and in the frapping, but be careful also. In a moment I'm gonna open with you, voy a empezar contigo y luego lo voy a soltar para meter un poquito de tambor que nos va a ayudar. I will be with a little drum which is gonna be helping us. See? We go? Okay, take your posture. Inhale, bring your arms up, inhala, larga columna, exhala y preparado para soltar, ready for letting go, and we go. Har, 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 har. Hands on the ground, manos en el suelo, inhala. Exhala. Nothing to do, nada que hacer. Free your breath, fully free your breath, libera la respiración. Y a tu ritmo, suave, no abras los ojos, no hay nada que ver ahora, está todo adentro. Softy, without opening the eyes, nothing to see outside, nothing to look. Outside is everything indoors. Take your time to come into a sitting or lying down posture. A tu ritmo vas a retomar la postura sentada, cómodo, cómoda, piernas cruzadas o tal vez tumbado, como te apetezca.
Desde ahí observo todo ese movimiento interno. Observing all that inner movement. Si estás tumbado, dejas caer todo el cuerpo a tierra. If you are lying down, just allow your whole body to fully release on the ground. Si sigues sentado, toda la presencia, tu respiración en la columna, en una respiración completa. If you are, keep your presence in your complete breath. And let's start to bring our complete breath towards the heart center. Y vamos a empezar a llevar esa respiración completa hacia el centro corazón. Esta última parte no es en sí misma una relajación. It's not really a relaxation part, this one. This is gonna be afterwards for yourself in your own space. La relajación viene después, cada uno a su manera. Hacemos un pequeño ejercicio de pranayama ahora. Doing a simple pranayama exercise. Exercise, I just need you keep in touch with your complete breath. Para el ejercicio necesito que estés consciente de esa respiración completa. Abdomen, plexo solar y la zona alta de tu pecho, clavicular. Tal vez te apetece traer una intención al centro corazón. Maybe you feel to connect with an intention. Not with the thinking mind, but with the feeling heart. Trayendo esa intención no desde la mente que piensa, sino desde el corazón que siente. Sea sensación y se abra por cada célula, órgano, hueso. Allowing that feeling to expand through the whole body, through your cells, organs and bones. We're going to start to fully letting go the air. We are all together. Vamos exhalando. Inhala, inhale. Hold here. Exhala. Empty lungs. Hold here. And one more time. Inhale. Retengo el aire. Exhalo. Empty lungs, hold. Retengo el pulmón en vacío. Inhalo. Start to take your rhythm of inhaling, holding. Retengo el aire. Su ritmo, son 4 tiempos y retengo en vacío, holding empty lungs. Inhalo.
imagine of your intention. But let's connect a together intention. Conectamos una intención común, que es un cuerpo presente, en fuerza y en alegría, fully on your strength and joyfulness feeling. How is it for you to be happy, to be in joy? ¿Cómo es para ti estar sonriendo, alegre? ¿Cómo es para ti estar fuerte? How is it for you to be strength? We go with the last round of this square breath. Vamos con el último ciclo de esta respiración cuadrada. Keep in that space as much you want. Y me quedo en ese espacio tanto como lo necesite.